Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video nyoe, tapeugah cara kalon ataupun cara eu keunong. Bèk asai ka ujeuen ka tapeugah keunong sa nyoe, padahai pane keunong sa. Jadi cara ta-eu keunong nyoe supaya beujeuet cit mandum. Leubeh-leubeh peunteng cit keunong nyoe bagi ureueng nyang peutani. Karena na tanaman nyang han jeuet tapula keunong tujoh. Na tanaman barangkaji han jeuet tapula. Maka mari simak sama-sama cara geutanyoe eu keunong, cara geutanyoe eu keunong nyang bahwa nyoe buleuen nyoe peue keunong. Supaya na tateupeue. Jadi cara eu keunong, dasar modal 25. Dasar modal 25. Jadi takalon buleuen Masehi lé. Meuseu buleuen Masehi, buleuen nyoe buleuen padum meuseu. Nyoe buleuen Masehi buleuen 11. 11 tatamah laju 11. Meunyoe buleuen 11 tatamah 11 teuk. Sama dengan 11 tamah 11, 22. Dasar modal bunoe 25, 25 takureueng 22 nyoe. Tinggai 3 sama dengan keunong 3. Ya. Ataupun meuseu buleuen nyoe peue buleuen. Meuseu buleuen 12. Nyan tamah 12 teuk ju. 12 tatamah 12. Jeuet peuet, 12, 12, 24. 24 bunoe modal 25. 25 takureueng 24. Tinggai 1 sama dengan buleuen 12 keunong 1. Meuseu buleuen lom buleuen 10. Meuseu dan eu buleuen 10. Nyoe peue buleuen, buleuen 10. 10 tatamah 10 laju. 10 tambah 10, 20. Modal bunoe 25, 25 takureueng 20. Tinggai 5. Sama dengan keunong 5. Nyang keujeuet ureueng jameun, peue nyang geupeubuet, peue nyang geupula berhasil. Ha, kan memang rezeki bak Allah, tetapi beuna ikhtiar. Nyang ureueng jameun geukheun, keunong tujoh padé lam umong, keunong limong ka geuseumula, keunong lhèe geupula neuduek, geududuek musém keunong sa. Musém keunong sa geududuek keudroe geuh. Ini kan musém keunong sa, masa nyan taseumula, pane ka iba lé raya. Maka nyan ban cara eu keunong. Nyang peurtama modal utama 25. Óh lheueh nyan ta-eu bak buleuen Masehi. Meuseu buleuen Masehi buleuen 1. Nyan tatamah 1 sama dengan 2. 25 takureueng 2, 23 tinggai. Nyang tinggai nyan geukheun keunong sama dengan keunong 23. Ya, meunan jih cara eu. Bak buleuen Masehi. Keunong jih ganjé-ganjé. Hana geunap. Keunong sa, keunong lhèe, keunong limong, keunong tujoh, keunong sikureueng, keunong 11, keunong 13, keunong 15, keunong 17, keunong 21, keunong 23. Jadi sigoe teuk cara eu keunong, modal 25. Ta-eu teuk buleuen Masehi, buleuen Masehi meuseu buleuen 2. Tatamah 2 teuk. 2 tamah 2, 4. 2 tamah 2, 4. 25 kureueng 4. Ha, dasar bak 25. Takureueng ata 25 jih ngon tatamah bunoe. 25 kureueng 4 sama dengan 21 tinggai. Geupeunan keunong 21. Nyang meunan jih. Ulôn-ulôn geutanyoe peutani harôh beuna ikhtiar cit. Raseuki Allah bi, nyan bèk salah muphom. Nyan ikhtiar, nyan lagèe geutanyoe boh pupuk cit. Pupuk taboh pupuk nyoe pupuk jih. Nyan seubagai ikhtiar. Raseuki teutap Allah bi, tapi geutanyoe beuna ikhtiar, beuna useuha. Ata lhèe macam, dua macam harôh na. Nyang peurtama, beuna useuha, nyang keudua, beuna meudoa. Nyan lhèe macam, keu lhèe dong bak hakikat. Na tauseuha, na tameudoa. Nyan barô göt. Ladôm useuha mantong hana meudoa, nyan sombong geupeugah nan. Ladôm meudoa mantong hana useuha, nyan bohong. Kiban cit beuna useuha dan beuna meudoa, nyan barô göt. Nyang hakikat raseuki mandum dari Allah Taala bi. Jadi, nyoe beujeuet leubeh-leubeh aneuk miet jinoe le ka keutinggalan cara-cara eu keuneunong nyang hanjeuet geulé. Kadang-kadang watée na tanyong, beubuleuen 10 asai ka ujeuen ka geupeugah peue keunong sa. Asai ka ujeuen ka keunong sa nyoe. Asai su cangguek ka tapeugah keunong sa. Padahai pane na geuh nyan. Nyan modal 25. Sigoe teuk taulangi, modal 25. Takalon bak buleuen Masehi. Meunyoe buleuen 5, tatamah limong aju. Limong, meunyoe buleuen, buleuen 5, tatamah limong teuk, sama dengan 10. 25 takureueng 10, modal 25. 25 takureueng 10 sama dengan tinggai 15, geupeunan keunong 15. Meunyoe buleuen 12, 12 tamah 12, peuet. 25, 12, 12 peuet. 12 tamah 12, 24. 25 kureueng 24. 25 kureueng 24, tinggai sa, geupeunan keunong sa. Nyang meunan rakan-rakan cara lihat keuneunong, cara caliek keuneunong. Ha, nyan keuh masa meulaboh. Ha, nyan harôh mengerti, apalagi aneuk-aneuk geutanyoe jinoe, nyang muda-muda kadang-kadang ka tinggai nyan, kan. Ka lalée ngon HP, ka lheueh tinggai ata lagée nyan. Nyan saboh keupeuntengan cit. Ha, walaupun ata nyan fardu kifayah. Ha, tapi beujeuet cit. Ha, supaya mengerti keuneunong. Sabab jih na keuneunong nyang hanjeuet tapula tanaman. Na tanaman nyang hanjeuet pula keunong tujoh. Sikureueng tamah sikureueng, buleuen sikureueng. Sikureueng tamah sikureueng, 18. 25 takureueng 18, tinggai tujoh, sama dengan keunong tujoh. Ya, keunong tujoh meunyoe tapula tubée, awai that bungong. Tapi na cit nyang payah tapula keunong tujoh. Nyang keujeuet peunteng. Sikureueng jih pula. Hanjeuet. Cara-cara ngieng keunong. Ha, nyang keunan sagai nyan sagai video singkat bak lôn tuan. Ha, mudah-mudahan manfaat, ha, keu mandum pendengar yang ingin mengambil hasil daripada video nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.